Горнай улууһугар идэһэ дьаарбаҥка буолан ааста. Атыылааччы да, атыылаһааччы да хаһааҥҥытааҕар да элбэх буолан, тэрээһин бэрт көхтөөхтүк барда. Дьаарбаҥкаҕа Анна Семенова сырытта. Сарсыардаттан Мэхээлэ Дьүгүөрэп аатынан сынньалаҥ киинигэр эт-балык тиэммит массыыналар дьон-сэргэ кэлиитэ барыта үксээбит. Дьаарбаҥкаҕа олохтоохтор ынах, сылгы, сибиинньэ, бэл тайах этин, маай ысхыпыка үрүҥ ас арааһын атыылаатылар. Оттон Дьокуускай куораттан Рыбный двор тэрилтэ тоҥ балыгын эрэ буолбакка, ыыһаммыт, туустаах балыгын, маны тэҥэ Дьокуускайдааҕы птицефабрика бородууксуйаларын хамаҕатык атыыластылар. Сымыыт ыллым. Уонна буоллар туох котлет, туох этэй уонна суповой набор уонна гуляш диэн ыллым. Голень, бедро эҥин ылыахпын баҕарбытым дуол барыта бүппүт. Сыаналара буола чэпчэки диэтим. Птицефабрикалар киэннэрин. Тэрээһиҥҥэ нэһилиэктэр көхтөөх кыттыыны ыллылар. Барыта отучча хаһаайыстыба кэлэн бэйэтин продукциятын атыылаата. Ынах этин үс мөһө аҕа уонну, ойоҕоһо үс мөһө бианны, убайа этин түөттүү мөһөх, уонна оттон хороҕо хаалбыт үс мөһөх бианны. Ата тон ата тахана алыппыт. Манна даҕатан эттэххэ, быйыл убаһа этэ дэлэйдик атыыланна. Бу улууска сылгы төбөтүн ахсаана элбээбитин көрдөрөр. Сыл убаһа эт сылгы ахсаана биэхэ улууспутугар өлбүү турар. Урукку сыллары кытта даже тэҥнээн көрдөххүнэн урук үс үс эрэ тыһыынча сылгы баар буллаҕынан манна уон сыл анараа өттүгэр быйыл уже бес тыһыынча үс жүз төбө буолан турар. Онон бу түгэнинэн туһанаммын бу центр досуга махтаныахпын баарабын. Атын сирдэргэ миэстэни арендалыыллар. Биһи улаанан бу кэпсэтэн манна бу клуб дьаһалтатын кытта кини манна босхо туруорар. Бу күн анаабыт курдук сылаас халлаан туран ырыа-тойук, эҕэрдэ тыллара этиллэн атыылаһааччылар астынан дуоһуйан тарҕастылар. Анна Семенова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.